Se los tiene con la lámpara. El motor está mejor que todo. Se toma prestado. ¿Qué? ¿Tienes un juego de esparadrapo? Listo. ¿Acaso tienes coche? No, pero sé conducir. No lo sé. Sí, ¿tú? ¿Quién, yo? Sí. No, pero... Bien, lo que suponía, muchachos. Este trato podría transformarse en una máquina de precisión. Mirad esto. Este coche será automático, hidromático, ultramático. Será el Chris Liner.